Асхстага түзедегіле 8-інде көремнег үгіредег программызынде тоқын жатқан школа-интернат, Иледе үртус басқа-басқа аймақтардағы олығыз қызжықтарының екінде ивлері болып барыр. Мұнда оларға чұртысына керек біліс пазы көнегістер алып аларға прай оңдайлар көріп барған. Азырынжың бөліктің пасте ұзыжан орынларға пазы имнек болызын пержан кабинеттерге жетірі. Иже папаларының ұрық чұртап жатқан олғынар тұрысты қайғыда болзынар. Чамды полгана школада алынжа үгіредек программасында тоқын жатқан кластер асылча. Үкістер нәтизан сөбірлезер үскірерге алып бальшалар. Үгірін жылер саны қызырылсықын да школаның ұстық паста өдек НАТОқ сұңдаларына кірерге шаратқан. Амды школа тексе үгіредегілік қазына учреждениесі болар. Аны хостера посыпарған орынларына ғади тұзолынардың ар үш аймақ проект еділген. Бастағызы олғын сады назырға, екіндізі психолога педагогическай кін төстерге, базы жүнджізі олғындарыны чұртысты керек аймақ профессияларға темнерге. Бүйінгі күнді бастағы проект чұртысға керіліп бастады. Школының перпөлі олғын садына берілші. Тұрғысқан бөгіні толдырырға мұнды олғын емес алызғылар керектілші. Садикті 4 группа болар, андар 300 олған 4 тұрар. Прай Петров Дохтаре, Пазага Шалнан, Пастага Январина Тостпрар. Пистан школа до пюнга кюнге увача яче угречлер тохнчлер. Че олган арсине асанах полупсханда пистан тохсчух кизлер халганух. Ам садик азлз отус ус на тохсорна азлер анар сахчем по кюнге кем тохсчух полган олар садик сер тохска керерлер. Педрук тоқстары школы үстінділі немес өдек тастында басталып сұқынар. Аны хостары спорт площадказы саңай пасқа көремнік болып барар. Анды футбол ойнажан ашық педрулер, пасқада спорт ерігілері дұрғызылар. Олғын садына шөршеткен олығыз қызықтарға дезан өдек ойнажан алынжы пөлігіз болар. Бұ үгіредік жылынан сығары школы салы пасқа адалар жандық да болза, өнітін үгіредік программызын керексіп жеткен олғанар қайық жоқ қалбастар. По школа да программа олан школа да осқыс немес анар да оларды психология санды пазы имнек зарина көрерге керек оларға болды сары керек анар мында центр азырғы сағынып сарастокты от аны керіп сағынчып садик азылса по программа кірпарып зар по проект на үгіреді шылына санығылы күнер қалды. Югречелер олғанарны одурлерға кластар тенепшелер. Хайдиза, пушылды ол шитонжа олғанан екінжі ибі болар.